Loron 1 fulan Juñu, Timor-Leste komemora Loron Mundiál ba Labarik. Mundu tomak, inklui mós Timor-Leste, fó importánsia ba loron 1 fulan Juñu, hodi komemora hanesan Loron Mundiál ba Labarik hotu iha mundu. Objetivu selebra loron ida-ne'e atu fó onra no dignifika labarik sira nu'udar futuru país no nasaun. Labarik sira iha direitu protesaun, direitu ba tratamentu iguál no dignu. Iha direitu atu hetan respeitu no salvasaun husi asaun esplorasaun kontra sira-nia direitu. Loron Mundiál hetan legalidade husi Organizasaun Nasoins Unidas iha loron 20 fulan Maiu tinan 1959, kona-ba protesaun direitu labarik nian. Hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia, adota mós Konvensaun Direitu ba Labarik, nune'e tinan-tinan Timor-Leste asume ninia responsabilidade no knaar hodi selebra Loron Mundiál ba Labarik ne'e, atu motiva labarik sira hodi bele dezenvolve sira-nia an ba futuru ida ne'ebé di'ak. Labarik mak futuru nasaun nian, ne'e duni presiza tebes Estadu iha devér kria kondisaun ba labarik sira, hanesan asesu ba edukasaun, hetan tratamentu saúde ida ne'ebé adekuadu. Estadu no sosiedade iha devér atu tulun no ajuda labarik sira hodi atinje sira-nia mehi ba futuru. Tanba direitu no devér labarik sira-nian konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 18, aliña 1 ne'ebé garante direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no Estadu, hasoru hahalok sira hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, opresaun, abuzu seksuál no esplorasaun. Ohin loron importante tebes ba labarik sira, tan ohin loron mundiál labarik nian. Ami-nia objetivu atu halo labarik sira sente katak sira mós importante iha sira-nia moris hanesan labarik, atu valoriza sira-nia an hanesan labarik ne'ebé iha direitu ba edukasaun, sira iha direitu ba moris di'ak, direitu ba hetan domin, pás, hakmatek, unidade, armonia iha sira-nia família, hahú husi sira-nia an rasik. Labarik sira hotu ohin bele sente duni ambiente ida sira-nian, ho atividades oioin ne'ebé ema ida-idak, eskola ida-idak karik kria iha sira-nia eskola, bele lori sira hetan motivasaun ba sira-nia an, sira sente katak dignidade labarik nian ne'e mós importante, hahú kedan husi inísiu ka husi otas ki'ik nian, hodi prepara sira ba futuru aban-bainrua nian. Nu'udar futuru nasaun, país no kreda, labarik sira sente animadu no divertidu hodi hola parte iha atividade marsa ba labarik sira. Parabéns, parabéns ba labarik sira hotu no kriansa sira hotu, tanba ohin loron labarik nian no ami hakarak sai labarik matenek no sai labarik ne'ebé badinas no estuda maka'as no ajuda inan-aman no kolega sira no belun seluk-seluk tan. Parabéns ba kolega sira hotu. Ohin loron ne'e loron labarik nian. Ha'u nu'udar sai labarik, ha'u hakarak ho ha'u-nia kolega sira moris iha pás nia laran. Parabéns ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé ha'u hadomi no sempre halo ha'u kontente. Ha'u gosta Canossa tanba ha'u bele estuda buat barak no bele aprende buat barak. Iha sorin seluk, iha joven balun ne'ebé mak inisiativa hodi harii asosiasaun atu tulun labarik sira hodi dezenvolve sira kapasidade hodi prepara ba futuru. Objetivu prinsipál ba iha atividade loron ohin, liuliu ba iha atividade Loron Mundiál ba Labarik sira-nian, atividade ida-ne'e ami halo voluntária, no ami la'ós halo loron ohin de'it. Atividade voluntária sira ami normalmente ami baibain halo hela, no la iha Dili, iha fatin sira ne'ebé menus esploradu, no mós iha munisípiu sira. Ami halo atividade ida-ne'e ho voluntáriu tanba ami iha ami-nia espesialidade iha ensinu, katak iha edukasaun nian. Entaun ami katak ami aprende sira-ne'e iha universidade, ami labele husik kedas de'it, entaun ami aproveita ida-ne'e hanorin fila fali, partilla fila fali ba ema hotu katak ami-nia atividade ba mós profesores sira, maibé barak liu ami halo ba labarik sira. Sé mak baibain ba tasi? Haree to'ok, haree to'ok, la rona, belum anu to'o hotu to'o. Ne'e baku liu, ne'e baku fali. Mas hotu ne'e baku fali ba liu. Hanesan ne'e nafatin to'o. Entaun, tasi iha portugés saida? Mar. Mar. Loos. Atividade ida ne'ebé lúdika, katak labarik sira aprende de forma naturál. Sira la'ós aprende iha jis, iha kuadru, iha buat sira-ne'e, maibé ami halimar, husi halimar inkonsientemente sira adkire koñesimentu. Entaun, ida-ne'e ami halo, la'ós destina de'it ba labarik sira ne'ebé ba eskola, ka asesu ba edukasaun, maibé mós ba labarik sira ne'ebé la asesu ba edukasaun. Ida-ne'e ba hotu, no mós ba loron ohin. Konsellu Ministru aprova tan rezolusaun governu ida ne'ebé reforsa importánsia hodi selebra Loron Labarik nian iha Timor-Leste, ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária. Ekipa kobertura, GMN.